muchachos, ¿qué tal? Estamos aquí en un nuevo vídeo de la nueva actualización del nuevo GTA 5. Vale, y bueno, esta nueva actualización lo que incluye es este nuevo sonido de arma. Vale, también incluye estas cosas. Esto de aquí, vale. También incluye este parkour nuevo, el coche y eso de allá, ¿vale? Y ahora, bueno, lo veremos todo, ¿vale? Rápidamente. Ay, perdonadme, pero es que estoy malísimo. Y bueno, vamos a probar el coche. No. A ver, entra. Primera persona. Qué guapo. ¡Hola! ¡Ostras! Creo que me he reventado un poco, ¿eh? ¡Ay, may! A ver, ¿y esto qué es? Parece un ascensor. ¡Epa! Pero a ver, ¿esto dónde te lleva? A ver, sube. Sube. ¿Qué tío? ¿Esto qué hace? Sube. Vale, bien. Ah, vale, sube hasta aquí. Y desde aquí. Ah, vale. ¡Ay, may, que me caigo! No, eso es imposible, yo creo. ¡Échale el coche, cabrón! Vale, yo creo que vamos a pasar allí andando, ¿vale? A ver, espérate. Vamos a subirnos y vamos a pasar en el parkour, o sea, pero andando. No me lo puedo creer. Bueno, pues ahora vamos en moto. Ah, qué bien. Cuando te caigas otra vez, chaval, te reviento la cabeza. No me lo creo. ¡Otra vez! ¡Por fin, chavales! Ya podemos subirnos aquí. Ay, estoy más malo, chacho. Estoy malísimo. Bueno, en fin, vamos a ver. A ver. Vale, por fin ya estamos aquí.
Ahora lo que tenemos que hacer es subirnos aquí. A ver si podemos. Aquí. Se caerá de verdad, ¿no? No te caigas, por Dios. ¿Cómo? Yo creo que no voy a poder pasarlo. No, yo creo que no nos vamos a pasar. Tiene que ser con la moto, con el coche, pero es que es súper difícil. Así que bueno, por ahí no se puede pasar, chavales. Vamos a intentar que no se tropiece más el muñeco, que es más calvo que tú. Por Maggie fuck you. A ver, vamos a tirarnos con el muñeco por ahí a tomar por culo. No te tropieces. Se cae. Venga, hasta luego. Así que bueno, chavales, esa es la nueva actualización, ¿vale? Todo esto. De momento van actualizándolo cada semana. De momento. Pero bueno, esto todavía no está en el Play Store. Lo vuelvo a repetir. Esto me lo ha pasado un amigo hacker. Quien no se lo crea, me la pela mucho. Y los que me creáis, bienvenidos. Así que bueno, vamos a ver qué hay aquí. Si no, me caigo. Madre mía, hay otro parkour, chaval. Hay otro parkour en el cual me voy a meter una hostia fijo. Pues me voy a caer, que es lo más probable que pase. O sea, imaginaros ya, o sea, esto ya de por sí es más o menos difícil. Pero es que, o sea, imaginaros lo que puede sacar este hombre. Hasta luego. ¡Dios! Y me voy a la mierda. Bueno, si queréis más, si queréis que suba vídeo cada actualización, dale a like, ¿vale? Porque si subo todas las actualizaciones, al final va a ser esto la hostia. Así que bueno, hasta luego, chavales.